Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu Haberler informatsion programması, studiyada Ruslan Halapov buluna. Bugünki yayınımızda böyle vaqialarnen tanış etemiz. Ukrainağa vatanperverlik içün ceza, Vladimir Baluhnıñ yañı ükmü ilân etildi. Dört içinde birinci körüşüv, Oleg Sentsovnıñ qız qardaşı ağasını ziyaret etti, olar neler aqqında laf etti? Açlıqnıñ onuncı künü, Emir-Üsein Kukunıñ alı nasıl? Pensiyağa daa çoq çalışmaq kerek olacaq, Qırımnıñ işğalci akimiyeti pensiya yaşınıñ köterilmesine qol tuttı. 4 yıl içinde Oleg Sentsovnıñ qız qardaşı ilk kere ağasını kördi. Bu aqta Natalya Kaplan Gromadske radioğa bergen intervyüsında haber etti. Umumen, aman-aman 2 saat qonuşqanlar. Aytqanına köre, Oleg 15 kiloğa azğan. Olegniñ sağlığı stabil dep belgilegenler. Faqat aqşamğace açlıq tutqan Oleg yaramağan. Şimdi oña tamçılıq qoya ekenler. Olar olmasa, ayatı telüke altında. Mecburiy açlıqtan red etmege Olegniñ meramı yoq. Bundan ğayrı, Natalya aytıp bergenine köre, ağası başqa siyasiy mabüslerge az diqqat ayırılğanınen kederlene. Oleg Labıtnanka kelmege niyetinde olğanlarını başqa siyasiy mabüslerni ziyaret etmege çağıra. Sentsovnıñ apiste tutuluvı aqqında yañı malümat. İlhaq etilgen Qırımnıñ işğalci prokurorı Natalya Poklonskaya rejissörniñ işinde şahsen iştirak etken. Bu aqta onıñ uquqimayecisi Dmitriy Dinze haber ete. Tafsilâtlıca bizim leyhamızda seyir etiñiz. Bu 2014 senesi mayıs ayında keçirilgen mahkeme oturışuvınıñ resmi. Tamam şu oturışuvda Oleg Sentsov tevqif etildi. Bu resmi adliyeci Dmitriy Dinze Facebookda paylaştı. Onıñ sözlerine köre, bu Qırım prokurorı denilgen Natalya Poklonskaya şahsen Oleg Sentsovnı tevqif etkeni aqqında bir delil. Но она лично, как прокурор, принимала участие при аресте Олега Сенцова. Она поддерживала ходатайство следователей ФСБ о том, что Сенцова необходимо было заключить под стражу. Vesiqada prokuror taqiqatçını imaye etken ve Oleg Sentsovnı tevqif etmege çağırğanı aqqında yazıldı. Onı tevqif etmek kerek, çünki prokuror Sentsovnıñ qaçmasını istemey. Bundan da ğayrı Dmitriy Dinze taqiqatnıñ neticeleri aqqında malümat kâğıtını yayınladı. Bunıñ içün Oleg Sentsovnı 2014 senesi apske qapattılar. Ukraina Baş prokuraturasınıñ reberiy sözcüsiniñ aytqanına köre, bu vesiqalarnıñ internette yayınlanğanına baqmadan, Ukraina Baş prokuraturasında o ve tevqifte Poklonskayanıñ rolü aqqında bilmeyler. Нам потрібно бачити документи, чи вона там справді була. Ну, треба, я ж кажу, треба спочатку розібратися, бо гадати, не маючи ніякої там інформації, ми не можемо. Bu vesiqalar yañı degil, dep ayta adliyeci. Эту информацию я сообщал еще на то время, когда вошел по уголовному делу. Bu vaziyetni Kiyevdeki Qırım prokuraturası tedqiq etmekte. Amma er bir neticede Sentsovnıñ tevqifi içün Poklonskaya Ukrainada devlet hainligi içün cezası ala bilecek. Qırımnıñ işğalinden soñ Natalya Poklonskaya Qırım işğalci prokurorı oldı. Moskva vazifesine tayinlenilgen Qırım baş prokurorı şahsen Sentsovnı tevqif etkenini Sentsovnıñ işinde Kremlniñ eli olğanını köstere. Сама окупація Криму була замовлена Росією. Арешти наших активістів теж були заплановані звідти. Тому тут нема нічого особливого в тому, що Сенцова затримували ті люди, які там здавали себе прокурорів. Rusiye akimiyeti ukrain rejissör Oleg Sentsovnı Qırımda teraktlarnıñ teşkil etmesinde qabaatladı. Rostovdaki arbiy mahkeme onı 20 yılğa qanunsız mahküm etti. Şimdi ise Oleg Labıtnangide artıq 3 yıldan berli apishanede tutula. Evgeniya Pekunova, Anastasiya Isaenko, Haberler, UA, Qırım. Emir-Üsein Kuku endi 10 künden berli açlıq tuta. Qırım uquqimayecisi nasıl alda olğanını aqrabaları da bilmey. İçtimaiy ağlarda insanlar video muracaatlarınen oña qol tutmağa devam eteler. Biz siznen berabermiz ve elimizden kelgeni qadar sizge qol tutacaqmız. Bu Emir-Üsein Kukuğa destek köstermek içün çıqarılğan yañı video. Böyle aktsiyanı Qırım birdemliginiñ faalleri başlattı. Er istegen adam açlıq tutqan şahıs içün video muracaat yapı bile. O qanunsız mahküm etildi ve bugünki künde Rusiyede böyle siyasiy mabüslerniñ miqdarı yüksek. Onı, onıñ ailesi ve başqa siyasiy mabüslerniñ ailelerini desteklemek ister edim. Emir-Üsein Kuku öz özüni qabaatsız dep saya ve ne içün 2 yıldan ziyade apishanede tutulğanını bilmey. Qaysı areketlerim böyle qabaatlavlarnıñ temeli oldı, dep añlamayım, çünki Cinaiy kodekste fikirnen bağlı iç bir madde yoq. Bu iş uydurılğan, dep ayta adliyeci Aleksandr Popkov. Emir-Üsein ve başqalarınıñ areketi cinaiy degil ve terroristik faaliyet de degil. Qanunsız qabaatlavlar içün iyünniñ 26-sından berli tamam onıñ doğğan kününde tevqif etilgen uquqimayeci açlıq ilân etti. Böyleliknen o, onıñ ve başqa siyasiy mabüslerniñ qarşı uydurılğan işlerine narazılıq köstere. Tünevin açlıqnıñ doquzıncı kününde Ukraina ombudsmeni Lüdmila Denisova Emir-Üseinniñ sağlığı fenalaşqanı aqqında bildirdi ve Rostovdaki Ukraina elçihanesine muracaat etti. Rostovda bizim elçimiz bar. Emir-Üseinnen körüşmek içün oña muracaat ettik. Şimdi o böyle izin berileyini bekley. Siyasiy mabüsniñ ömür arqadaşı Meryem açlıq tutqan aqaynen körüşmesi talabınen Rostov vilâyetindeki Cemaat nezaret komissiyasınıñ reisine muracaat etti, amma alâ da cevap alamadı. O alâ da Emir-Üseinniñ vaziyeti aqqında iç bir şey bilmey. Şimdi, elbette ki, uquqimayeciler ve ombudsmenlerden malümatnı bekleyim, çünki cevapnı tek olar onı ala bile. Kelecek afta onı ziyaret etmege imkânım olacaq. Oturışuv iyülniñ on birinde olacaq, adliyeci iyünniñ onuda onen körüşmege vade etti. Emir-Üsein 2016 senesi fevral ayında Qırımdaki kütleviy tintüv ve tevqiflerde apis etildi. O, Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkende qabatlana. Soñ bu qabaatlavğa akimiyetni cebren elge keçirüv içün azırlanuvı da qoşuldı. Şimdi ise Emir-Üsein Rostov vilâyetindeki apishanede tutula. Tevqiften evel o, faalnen uquqimayeci faaliyetinde iştirak etti, qırımtatarlarğa öz aqları içün küreşmege yardım etti ve işğal etilgen Qırımda ğayıp olğan adamlar aqqında haber etti. Evinde onı ömür arqadaşı ve çağına yetmegen eki balası bekley. Yevgeniya Pekunova, Yuliya Veniy, Ruslan Halapov, Haberler, UA, Qırım. Beş yıl apiste ve 10.000 ruble para cezası. Vladimir Baluhqa yañı üküm çıqarıldı. Bu sefer SİZO işiniñ tertibi bozuluvı içün. Tafsilâtlıca bizim levhamızda seyir etiñiz. Сотні тисяч кримчан змушують мовчати і чекати кращих часів, показово караючи тих, хто не здатен погодитись. Aqşeyh mahkemesi yanında Vladimir Baluhnıñ mektübini oquylar. Mahkeme qararı çıqarılmasınıñ arfesinde vatanperver ukrainalılarğa muracaat yazğan. Розлючений нескореністю українців, хижий Кремль поквапився відшматувати від тіла України бодай кільки встигне земель, аби позбавити її та вкотре принизити в очах світу. İşğalci mahkeme Vladimirni daa bir cinaiy işte qabaatlı dep tanıdı. Bu sefer Baluhnı muvaqqat izolâtorında tertip bozuluvı içün mahkeme ettiler. Владимиру Балуху назначили наказание всего в виде 5 лет лишения свободы с отбыванием наказания в колонии общего режима и 10 тысяч штраф. Ukrainalı SİZO başlığı olğan Valeriy Tkaçenkonen dava neticesinde 5 yılğa mahküm etildi. Baluhnıñ bildirgenine köre, izolâtor başlığı onı itep defalarca aqaretlegen. Amma Vladimirniñ episi bildirmelerini prokuratura diqqatqa almağan. Tkaçenkonıñ şikâyetinden soñ ise Qırım sakinine qarşı daa bir cinaiy iş açıldı. Taqiqatnıñ versiyasına köre, Vladimir Tkaçenkonı urğan. Я не верю, и он не смог бы это сделать. Во-вторых, ну как человек может сидеть в камере и побить начальника ИВС? Вот скажите, пожалуйста. Ukrainler Baluhnıñ qabaatsızlığına inana ekenlermi? İşte bu sualni Kiyev soqaqlarında keçkenlerge berdik. Baluhnıñ işi pek rezonanslı olğanına baqmadan, o aqqında çoqusı bilmey eken. Чи знаєте ви, хто такий Володимир Балух? Нет. Нет. Vladimir Baluhnıñ ikâyesi daa 2016 senesinden başlandı. Dekabrniñ 8-sinde onı tevqif etip, silâ saqlanmasında qabaatladılar. 1,5 yıl faal apiste keçirdi. 2018 senesiniñ başında onı 3,5 yılğa mahküm ettiler. Faqat uquq imayeciler bu işniñ sebebi Baluh Ukraina tarafdarı olğanından emin. Baluh ise bayrağını evinden öyle de alıp taşlamadı. Балуха судят за его позицию, за его волю, за то, что он не сдается. То есть его много раз предупреждали, угрожали ему о том, что над ним расправятся, если он не изменит свою позицию, не снимет флаг Украины со своего дома. Ну, вот за это его и судят. Vladimir Baluh birinci mahkeme qararına narazılıq bildirip, mart ayında açlıq ilân etti. O artıq 109 kün devam ete. Стан здоровья у него довольно поганый, очень поганый. То, что у нас есть возможность по телефону связываться с людьми, которые находятся в тюрьме, которые видят его, положение тяжелое. Baluhnıñ tanışı uquqimayeci Mihail Çekrıgin bu sefer Baluhqa umumiy rejim koloniyası tayinlenilgen raatsız, çünki Qırım territoriyasında öyle soyu yoq. Главная опасность здесь в том, что при таком сроке его могут переместить за территорию Крыма, то есть перевести его на территорию Российской Федерации. Тогда, конечно, будет очень проблемно и для родственников, и для кого бы то еще его посетить, узнать о его здоровье. То есть там ему реально будет угрожать, будет угроза его жизни. Evde Vladimirni anası bekley. Onıñ Rusiyege barmağa alı yoq. O, Aqmescit SİZOsına bile oğlunı körmek içün zornen bara. Мне 76 год. Как я могу себя чувствовать? Болячек полно. Vladimir qayda tutulğanına baqmadan, onıñ ayatına lâqayt olmağan ukrainler onı ziyaret etip olamaycaq. Böyle insanlarnı Kiyevniñ soqaqlarında da rastketirdik. Не хватає слов на то по цій темі. Що я можу вам сказати? Злочинці. І влада злочинська. Преступники. У нас же за флаги других государств никто никого не сажает. Вы можете сохранять его возле дома, в доме. У нас такого нет. Я бы тоже, например, повесила флаг Украины, если бы так было. Поэтому, ну, они не имеют права осуждать человека просто за то, что он патриот своей страны, что у него был флаг. То есть, ну, это же не преступление. Vladimirniñ ükümini ukrainlerden ğayrı devlet müessiseleri de takbih etti. Tış işler nazirligi Ukraina adından narazılıq bildirip, Qırımlınıñ azat etilmesini talap etti. Adliyeciler de bunıñ içün er şeyni yapa. Olar yañı ükümde şikâyet azırlay. Evgeniya Pekunova, Oksana Guslo, Yuliya Nikodük, Andrey Hrustalev, haberler, UA, Qırım. Bunen men sağlıqlaşam, studiyada Ruslan Halapov çalıştı. Bizni iş künleri seyir etiñiz ve Facebookta UA Qırım saifesine qoşulıñız. Sağlıqnen qalıñız.